Mario startingis gimp, tio estas programo por rasfrumerai graficoi, kai li comensis desegni multain bildoin cun brilai coloroi, au almenao li provis, char per liai stumpai manoi li ne povis labori precise. La ideo de Mario estis ornami la grisain muroin per aquar folioi tute similai, unui apud la aliai, por fabriki spezon de cahelaro, de tapeto au de friso. Longa laboro estis antaŭ videbla, do Mario provis siajn desegnaĵojn en la fono de hiperteksta paĝo, anglalingve, background. Krome, li presis kelkajn paperfoliojn kaj afiŝis ilin sur la muron kontraŭ la liteto sur kiu li sidiĝis. Li faris multajn kolorriĉajn provojn. Sed li tute ne ŝatis ilin. Kian teruran necesejan guston mi havas, li pensis. Bone, ĉu mi almenaŭ povas elekti inter ili la malplej malbelan desegnaĵon kaj provi plibonigi ĝin? Li elektis la plej abstraktan kaj geometrian ornamaĵon, kai provis bildigi gin perspective per la tridimensia programo Blender. La resulto ŝajnis al li terure okulfrapa, kiel papago, do li denove uzis gimpon por transformi gin en specon de kamajo. Tio estis multe malpli kruda, sed Mario ankoraŭ ne estis konvinkita. Mi ne povas desegni bone per miaj stumpaj manoj, pensis Mario. Ekde nun mi nur desegnos vektorajn bildojn, uzante la programo Inkscape. Se mi ne sukcesas je la unua fojo, verdire li neniam sukcesis je la unua fojo, almenaŭ mi povos facile korekti miajn neperfektaĵojn. Do li tiel faris, kaj zorge kopiis en Inkscape la nombrajn valorojn de la kamajo, kiun li preparis per GIMP. La rezulto finfine ŝajnis al li sufiĉe taŭga. Li presis kelkajn foliojn kaj komencis meti ilin tre zorge kaj regule sur la muron, apud kaj super la liteto, kvankam la dikaj ĉenoj ofte ĝenis lin. Kaj je la fino de la tago, li povis kontentige kontempli sian ĉefverkon.